E tū hurupango whana atu haere, he whakatauākī tērā e whakahau ana i te hunga rangatahi kia eke ki te taumata, ā, koia hoki te mahi a tētahi o ngā uri o Ngāpuhi me Kai Tahu, kua whakawhiwhia nei ki tētahi tohu mō tāna ārahi i tōna hapori. Nō mātou te waimarie ki te kōrero ki a ia inākuanei. He kiwi e roha rā ko pa. He reo o tētahi taiohi Māori nō te tona o Tāmaki Makaurau. Te hokowhitu a Tutoa. Kua whakahōnoretia e Hāpai Te Hauora mō ana mahi ārahi i tōna hapori. He hōnore ki. Nō nākuanei i whakahaeretia ai a Hāpai Te Hauora tētahi pō tuku taona mō nā taiohi e whakaatu nei i a rātou mahi i roto i te hapori. Ko te nuinga o ngā kōrero e rangona atu e tātou i ngā mahi kino, pērā i ngā mahi a ngā kēnge, wērā atu momo āhuatanga, nō reira ko tēnei mea hei, hei karo atu ērā kōrero. Na te tauna waka rererani o Tāmaki Makaurau tēnei taona i takoha ki a Koha Milne, mō tāna pono, manaaki, ārahi hoki i nā tānata o te takiwā. Look, very talented young girl. I mean, you know, she's kapa haka, she's got lots of integrity, honesty. He kaha a Koha ki te whakaako i nā mahi kapa haka ki roto i tōna kura o Tupurana. Koinei tōna pūmanawa. Koinei hoki te kapa e rata ana ki a ia. I tēnei wā tonu e rata ana au ki Te Whānau Apanui. Āe, rata ana au ki a rātou. Ko āna mahi i te kura tētahi take i riro i a ia tēnei tohu, ahakoa he tau 10 a ia, kua tau tonu i a ia āna mahi kai tua. He mahi hei taukita mō ngā tai tamariki, o, ā, tērā pea he rōia i roto i te wāhanga o te whānau. Taukuri rā. He manu tīoriori kei nā tihi teitei e haere ana i roto i tēnei ao. Maringi noa ngā roimata. Ka paratawhai te karere.